Prosíme všetkých návštevníkov, aby opustili priestory všetkých expozícií nášho múzea. Otváracie hodiny práve skončili. Budeme radi, ak k nám zavítate aj na budúce. Otvárame nový pavilón Alfa samcov. V prípade, že chcete finančne prispieť a podporiť naše múzeum, pri východe nájdete darovaciu truhlicu. Ďakujeme. Dobrý večer, pani Chanel. Dobrý večer, pán Baťa. Dobrý večer, pane Pemberton. Dobrý večer, pán Mozart. A pán Ford. Dobrý večer, pane Edison. Dobrý večer, pán Štefánik. Počuli ste? Pristavili nám truhlicu. A ako vždy, neprispeje nikto. Ale prečo? Lebo nemať peniaze? Nevadí. Nemať srdce? To vadí. Zažiť krachy? Nevadí. Ale zažiť nudu? To vadí. Je to tak. Třeba je to k nevíře, že z myšlenky vznikne biznis a z biznisu potíže. A títo noví sú kto? To boli sudcovia v 2015. Teraz ich idú odlievať, ale vraj veľmi dlho to trvá, pretože ten prachář vraj pritom veľmi kričal. A tamtí? To sú slavíci, oba. Slavíci. Na vtákov sú celkom veľkí. Prosím. Že či neviete, kto ich obliekal? Jak se tak na ně dívám, tak podle oblečení to byli vysoce postavení lidé. Prostě je to pravda od věka, šaty dělaj člověka, kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Pokým ste v hlavách nahatí, od hlavy až po pety, nikto nevie, kto je chudý a kto bohatý. Podle kabátu se svět měří, lhážům ve fraku každý z nás věří. Pretože je to pravda od veka. Prachy kazia človeka. To je heslo, ktorému dnes nik neverí. Stokrát jsem prohloubil a stokrát platil draze. Houpe jak na housenkové dráze. I kdyby šupy se slítali na mé tělo, tak dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Z domova ideme všetci až na kraj sveta. Zdvihol som telefón, pýtam sa, ľudia, ste tam? A z veľkej diaľky do uší mi zaznelo, Že pokiaľ sa spieva, ešte sa neumrelo. Že dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Riešime tu šaty, prachy, biznis, krachy. Ale čo láska? Radosť, sranda, smiech. Nemať prachy? Nevadí, Nemať lásku? vadí, Zažít krachy, nevadí, zažít nudu, to vadí. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí
smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo.